si j'avais un truc à donner pour le drum recording, je pense que ce serait changer les pots puis bien tuner et choisir le kit de drum, que ça soit au niveau justement du type de pot, selon ce qu'on a envie d'entendre. On veut quelque chose de plus bright, tout ça. Il y a plein de pots qui existent. Allez faire vos devoirs, allez faire des recherches par rapport à ce que vous aimez, ce que vous avez besoin selon le contexte. Puis ensuite de ça, le tuning, super important, puis le choix du drum aussi qui est en dessous. C'est pas tous les drums qui vont vivre de la même façon. Fait que le choix de l'instrument avant même d'avoir touché un micro, c'est vraiment la source. Donc ouais, le choix du drum, je pense que c'est un gros morceau pour le recording de drum. Je suis vraiment fan de recorder de la bass en DI seulement et de reamper par la suite. Un des trucs que j'utilise le plus qui est super simple, c'est quand j'ai une bass active, je vais essayer de prendre une DI passive, puis quand j'ai une bass passive, je vais essayer de prendre une DI active. Fait que comme ça, ça limite la quantité d'amplification qu'il y a dans le signal, parce que des fois, ça peut devenir un petit peu too much quand on a actif dans actif. C'est pas une règle à 100%, mais souvent, c'est un starting point au moins, puis ça arrive souvent que ça marche très bien du premier coup comme ça. Si j'avais un truc à donner pour le recording de Git, je pense que ce serait tweak your amp, puis place le micro à la bonne place. Tu vas être almost mix ready, là. Tu sais, dans mon mix, c'est rare que je touche beaucoup à l'EQ sur mes Gits. Oui, ça va arriver là, pour placer, mettons, un solo de Git d'une façon bien particulière, texturée, là, mais pour, mettons, des rhythm guitars, j'essaie toujours de me rendre le plus proche possible de mon tone que j'ai envie d'entendre direct avec l'ampli et les micros. Puis peut-être des fois un petit peu d'outboard gear à l'input, là, pour essayer d'être le plus proche possible, parce que les Gits en post, je sens qu'on des fois, en EQant beaucoup, ça finit par gruger mon tone, puis je perds le punch puis l'ampli qu'on a envie d'entendre. Pour un lead vocal, évidemment, le choix du micro va être super important, mais aussi le positionnement par rapport au type de chanteur. Des fois, c'est juste de jouer un petit peu avec la hauteur du micro par rapport à la tête du chanteur. Ça va donner un ton un petit peu différent, puis ça va forcer le chanteur des fois à corriger de ses petits défauts sans que tu sois obligé d'y en parler de ses petits défauts. Des fois, si tu as l'impression qu'il y a de la misère à souffler, à pousser comme il faut ses notes, ben, tu peux y remonter un petit peu le micro par en haut, ça va y ouvrir un petit peu les cordes vocales. Puis là, je suis pas un coach vocal, mais c'est quand même des petits trucs qu'on obtient souvent. Des bons résultats avec. Si j'avais un truc à donner pour recorder des backing vocals, c'est pas tant dans la technique du chanteur, mais plus pour les gars de son. J'essaie d'utiliser un micro qui est toujours un petit peu différent ou une chaîne, dans le fond, de recording qui est un petit peu différente de celle du lead vocal. Fait que si mettons, j'ai utilisé, je sais pas moi, mon Chandler TG2 avec un SM7B puis un T-Stressor sur mon lead vocal, parce que c'est une des chaînes que j'aime beaucoup. Ben pour mes backing vocals, c'est le fun d'essayer un autre micro, au moins, si on est pour utiliser la même chaîne, t'sais. Ou d'essayer un autre compresseur. Pas obligé de changer complètement la chaîne au complet, t'sais. Pas obligé de changer le micro, le compresseur puis le preamp, mais des fois de changer juste un des morceaux ou juste le setting de compresseur peut-être. Mais en gros, des fois, de juste amener quelque chose de différent au recording de back vocals. Fait que comme ça, même si c'est la même personne qui fait ses propres backs, ben déjà à l'input, il va avoir une texture différente de ses back vocals, puis ça donne une espèce de facilité rendue au mix, dans le fond.